Nampak tak? You all nampak apa sekarang pada skrin? Corporate identity. Okay, topic for this week is corporate identity, branding and also corporate reputation. So this is the overview for this subject. We are going to explore related to the corporate identity management. We are going to see the establishing, maintaining and protecting corporate reputation with different stakeholders group. Okay, this is basically related to the corporate identity. You still nampak tak yang tadi yang saya paparkan? Boleh nampak yang tadi? Yang corporate identity tadi? Nampak doktor? So kalau kita lihat, we are going to ask ourselves berkenaan dengan what is corporate identity. Pada tajuk untuk kursus ni, it is about corporate communication for information professional. Nowadays, rata-rata saya rasa at every organisation, mereka memang ada unit ataupun department ataupun orang kata bahagian corporate that are dealing with the berkaitan dengan information professional and also public relation for that organisation or institution ataupun universiti dan sebagainya. Jadi what is corporate identity? One of the most commonly misunderstood term in business is corporate identity. Many people conflate the term with logos or mistakenly think it only applies to sectors such as banking, legal or also technology. So that this corporate identity, also known as company identity or company ID, is essential to the success of all brands irrelevant of size or industry. Tak kisahlah size you punya kata company tu besar mana, tetapi corporate identity menunjukkan something berkenaan dengan that company. It's not only about logo ataupun dia punya it's not about dia punya logo ataupun dia punya gambar company tu sahaja. Dia berkaitan dengan all the brands, essential to the success of all brands, irrelevant of size or industry. So this one is about corporate identity. Kenapa kita kata this corporate identity is so important? Jadi kat sini kita akan lihat dia punya significance, dia punya importance, kenapa kita perlukan this corporate identity. So this corporate identity actually is how your business present itself to the outside world. Jadi dekat sini dia akan menunjukkan strategically projecting a particular positive image of the organisation. You menggambarkan satu image. Kalau company tu is related to kata fast food, contohnya macam KFC, McDonald's, so dia nampak positive image of that organisation by looking at their advertisement, by looking at their marketing, kita tahu dia represent what? Okay, to maintain and protect strong reputation with stakeholders. So yang ini kita faham. Dalam setiap orang kata company tadi, sekejap. Kalau dalam kita lihat company, stakeholders tu ada pelbagai. Okay, sekejap saya nak share dengan you guys yang berkenaan dengan the stakeholders.
Okay, boleh nampak tak stakeholders ni? Kalau previously dalam previous teaching video saya ada masukkan berkenaan dengan stakeholders. So dekat sini clearly that you understand the term stakeholders originated in the physical act of miners taking a claim. As mark each boundaries of their territory. Okay, dalam organisasi all of these adalah orang kata yang terkait ataupun berkaitan dengan companies. Kita ada orang kata mass media, distributor, ada pager groups, ada management, all these are the stakeholders kepada company. Mereka menyumbang kepada the productivity of company dan juga sebagainya. Jadi sebab tu tadi saya kata dekat sini, the corporate identity is related to good maintaining and protect strong reputation with the stakeholders. Kita kena jaga image because kita perlu satisfy the stakeholders. They are orang kata audience yang you have to fulfill their needs. So and again lagi dia leads to the stakeholders accepting and also supporting the organization. Give organization first choice status with investors, customers, employees and other stakeholders. Okay, contohnya dekat sini saya bagi organization are said to have a personality. So a persona that reflect the inner spirit and heart of the organization. By looking at their logo tu nanti you guys dah boleh kata oh this is represent this organization or this institution dan sebagainya. Macam contohnya dekat sini kita lihat saya bagi kat sini logo of Petronas. So the management of corporate identity is vital in the image how of the organization by all stakeholders is to be consistent and accurately represent the personality of the organization. This is by Downlake at the year 1993. So the concept of the corporate identity can be traced to the earliest firms that use specific mark or logo. Jadi orang kata specific marks ataupun logo to differentiate themselves from their competitors and imprint their image in the minds of the consumers. Contohnya kalau minyak, berkaitan dengan minyak ni kita ada few, kita ada Petron, kita ada Petronas, kita ada BP dan sebagainya, dan setiap orang kata organisation ataupun companies yang own this minyak industri ni mereka ada their own logo yang they build up untuk orang kata to get the trust from the audience, from the target audience. Saya suka panggil orang kata kita punya customers tu is kita punya target audience. Same goes nanti bila you guys nak buat activity for webinar, you need to identify who is your target audience. Okay, contohnya dekat sini. Okay, we go for the definition. What is corporate identity? Tadi saya dah bagi tahu juga masa awal tadi. So again, the definition for this corporate identity is visual manifestation of the company reality as conveyed through the organization name, logo, motto, products, services, buildings, stationaries, uniform and all other tangible pieces of evidence that created by that organization and communicated to a variety of consistency. This one by Paul Argentine, 2007. Contohnya macam, okay, kalau KFC dia punya ni ialah finger licking good. So you all dah tahu dah, kalau ada tema yang ini, this is belong to KFC. Kalau ada logo yang macam kasut ni, you tahu dia memang belongs to Nike. Jadi all these represent corporate identity. Jadi management of the identity process can communicate three key ideas to audience. Ada tiga orang kata tiga ideas, key ideas yang kita boleh ni. Satu ialah who, what and how. And then corporate identity is manifested in 4 ways. Iaitu the product and services the organization offer, channel of distribution,
communication with the stakeholders, and behavior of the organization. Sebab setiap daripada corporate identity tadi, they are also dekat situ nanti akan involve corporate design, corporate behavior, corporate culture, corporate communication, and also corporate language, and many more. So dia berkaitan di antara satu dan lain. Macam contoh yang saya bagi dekat sini. So this helps to shaping their identity. Bila you lihat all the logos, logo ni sangat penting, dia memainkan peranan because dia represent something and also attract their target audience. There are kata few companies yang mereka kata dalam say for example in 5 years time or 10 years time, depends on the environment and culture, mereka akan rebrand. Mereka akan beri image baru kepada their company. Because what? Sebab mereka nak shaping their identity, they would like the audience to know what is the vision that inspire them. They would like the audience to lebih pick up ataupun lebih orang kata attract to their names and also logo. Alright. So the advantages of corporate image investing, kalau sini kita boleh lihatlah kalau for the stakeholders, you can recognize an organization. As for employees, a strong image helps raise, motivate and also moral and creating a we feeling. Jadi bila orang kata ada logo, bila dia ada satu logo yang orang kata say for example masa dia rebrand, you guys involve together, you akan rasa the belongingness, you akan rasa the we feeling. So you akan rasa you punya belonging, you akan rasa untuk lebih contribute, you akan, contohnya macam ni lah, say for example each of us kita ada pengalaman di sekolah rendah dan juga di sekolah menengah. You akan kata, oh saya brand daripada sekolah menengah SAAS, saya brand daripada MRSM dan sebagainya. So that is orang kata kind of image yang sebenarnya believe it or not memang dia mempengaruhi kita punya kata contribution dan juga image untuk sesuatu organisation or institution. And then dia juga memberi impact. Being favored may have an impact on performance. Dia sebenarnya akan memberi secara psikologinya, dia akan memberi impact kepada performance, sama ada performance tu secara yang lebih baik ataupun sebaliknya. And then kepada stakeholders is also conveying images and also messages, especially important as individuals have more than one stakeholders role. Kita sekarang ni dah serba canggih, so you might be the stakeholders at a few tempat. Jadi by the corporate image dan corporate identity yang bersesuaian, you be able to orang kata differentiate dia punya perbezaan. And then originally corporate identity focus on logos and also visual design. And then now encompasses of all forms of communication, not just outward embodiment of company but also intrinsic characteristics and traits of company that provide specificity. Okay, dekat sini saya bagi corporate identity, tadi saya mention about behavior, communication and also symbolism. Okay.
kalau corporate behavior ni, it is important to take a close look at the behavior of your company. How does the company deal dengan group of people who have a direct connection to the company? Include employees and also customers, you punya audience as well as suppliers, you punya shareholders, pembekal, provider dan sebagainya. So how does your company interact with the public? Kat sini kita kena lihatlah macam mana corporate behavior sesebuah tempat tu. And then employee leadership, monetary and non-monetary behavior as well as the ability to criticize are all also included. Disebabkan itu tadi ada behavior, ada culture, ada dia punya symbolism yang terlibat. So corporate identity, image and also reputation related to corporate image management adds an important symbolic dimension to corporate communication. Okay, kat sini ialah diagram based on Vandal. Dah output lama juga, 1997, is related to the corporate identity. Kalau you lihat dekat sini, dia berkaitan dengan culture history. They goes for the corporate strategy, bagaimana mereka nak kata strategize dia punya dia punya management, dia punya product, dia punya brand, dia punya kata mission and vision. Daripada situ dia akan goes and look at their behavior, communication and also symbolic. From there akan terjadinya yang satu hala, yang dua hala, and this all is related to corporate reputation yang mana akan mengambil kira berkenaan dengan organizational performance, akan mengambil kira berkenaan dengan financial performance, akan mengambil kira you punya product, you punya sales, you punya brand, you punya environment, you punya human resource management and etc. that related with the companies. So all this akan memberikan image kepada corporate reputation. Alright, this is also corporate identity in relation to corporate reputation. Dekat sini dia bagi contoh graph sahaja dekat sini. Dia bagi graph diagram yang menunjukkan hubungan from the internal, external, what are they looking for. Okay. Kat sini pun tadi saya ada masukkan types of identity structure. You can tengok yang macam orang kata bagaimana konsep untuk monolithic, endorse and also brand. You all boleh tengok. Kat sini you all boleh tengok dan baca sahaja dan kita tak akan fokus in deep related to the jargon yang you rasa agak macam say for example kat sini kan monolithic, you rasa this jargon agak asing dekat you guys because kita tak selalu pakaikannya, tapi once you get involved dalam corporate punya environment, so then only nanti kita akan slowly lihat bagaimana proses of the implementation untuk setiap daripada topik-topik yang telah kita go through. Okay, ini contohnya dekat sini. Okay, each of the organisation is up to you. You nak gunakan konsep monolithic, branded ataupun endorse. And all of these are also akan involvekan, memang dia akan involve communication, symbolism, behavior dan pelbagai aspek lain yang terdapat dalam all these element. Okay. So aligning identity, image and also reputation, the organizational culture as experienced by employees, the corporate vision as articulated by senior managers, and corporate image or relation the minds of external stakeholders. This one is how they align berkenaan dengan identity, image and also reputation. This is berkenaan dengan the toolkit. Okay. Normally, if related to the toolkit element, involve 3 perkara penting, which is the vision, culture and also image. Vision comes from the senior manager's aspiration for that organization.
While for the culture is the organization's value as far as shared by all employees of the organization. Bagaimana dia punya persekitaran, environment dia macam mana. You are going to set benda tu. Adakah culture dekat organisation tu dia menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa utama ataupun bahasa Inggeris sebagai bahasa utama. That is contoh of dia orang kata environment ataupun culture yang dia implement dalam that organization or institution ataupun companies. Then image, the image or impression that outside stakeholders have of that of the organization. So interface between vision and culture, does the organization practice the value it promotes? Does the organization vision inspire all its subcultures? The organization vision and culture sufficiently differentiate from those of its competitor. Kita kena lihat, orang kata not from our part tetapi juga daripada our competitor. Jadi dekat sini saya bagi identity management. Okay, there are few steps that we have to follow. Macam contohnya dekat sini, step yang pertama, we conduct an identity audit, assess the current reality related to that organization. Kemudian kita akan set identity objective. Okay, dia mula-mula the top people yang ada dekat dalam tu, those who are involved in the quality, in the strategic planning, dalam audit, the top management, they are going to sit down to identify macam mana they are going to differentiate dia punya company dengan other company so that they kata ada perbezaan. Ada orang kata attraction yang boleh menarik their audience, their shareholders, their stakeholders to invest. Need to trust them. Jadi yang ketiga, develop design and names to reflect what the consistency we're already calling it, that would give a distinct identity. Jadi benda ni bukan, orang kata bukan kerja yang dibuat oleh seorang. That is why dalam you punya assignment yang related to the webinar is a group committee, a class committee, sorry. Kenapa class committee? Ramailah 20 orang, 21 orang. Kerana kita nak lihat macam mana you guys differentiate your task. Bagaimana each of you yang seramai 20-21 orang ni are going to play your own roles dalam menjayakan you punya webinar. Say for example, webinar tu tak susah mana pun. You are going to look for the speaker and then you are going to arrange dia punya kata bahasa, you are going to do some sort of dia punya promotion, the poster, you are going to come out, ada yang akan menguruskan berkenaan dengan surat jemputan, ada yang akan menguruskan berkenaan dengan proposal dan juga kelulusan. If there are budget involved, so there are committee yang akan uruskan budget. So you guys are lucky juga because kita berada dalam kata situasi pandemik yang mana kita pun ODL secara atas talian, namun dia tidak menghalang kita untuk buat outreach yang kita boleh sampaikan kepada certain target audience lah. Contohnya kalau macam you are going to do the communication, professional communication dalam libraries punya area, so you dah ada dekat situ you punya get audience yang tertentu yang memang bekerja dekat situ. Dia librarian, dia student yang come from the student background yang mengambil kursus berkaitan dengan library science ataupun yang mengambil kursus berkaitan dengan informatik dan sebagainya. So you all dah ada set of the audience di situ. Jadi kenapa this committee orang kata ada pasukan yang sememangnya akan bekerja untuk menjayakan that project. Same goes to macam company. Company pula, kalau say for example you tak buat perancangan, there are no strategic planning involved, tak ada particular planning dan sebagainya, dia punya risk tu lebih tinggi. Macam kalau untuk you punya project, class project, say for example there is no commitment, tak ada orang kata contribution from each of you,
dia punya impact yang boleh nampak ialah your webinar going to be fail. Tak boleh deliver. There will be no speaker yang akan di-invite. Tak ada orang kata, tak ada moderator pada hari kejadian. There is no platform yang akan digunakan. There are no audience at all pada hari kejadian. So all these are going to project image kepada you punya team. So you guys ni bila saya kata bergerak dalam satu kelas, bermakna you need to set a committee, you need to differentiate the role and task for each of you so that each of you akan menyumbang. Tak banyak sikit, everybody akan menyumbang. And then some more, not only you kata, oh saya setiausaha kerja saya untuk type surat sahaja. No. Okay, say for example, telah untuk jemputan speakers dah ready, dah selesai. You punya liaison tu dah deal, you dah hantarkan surat, dah benda tu dah settle. So tunggu sehingga hari kejadian. You guys can think of other rules yang mereka boleh buat. Contohnya bila kita buat aktiviti atas talian, you need a hype team. Faham tak hype team? Yang mana team yang you perlu wujudkan, yang perlu ada pada platform ataupun medsos yang you guys gunakan nanti to orang kata to attract the audience. Sebab orang kata the risk when we planning ataupun conduct event, organize event secara atas talian, kita mungkin berhadapan dengan the attendance of the audience. You expect perlu masuk kat situ ada dalam 100 orang, tapi yang tak sampai 10 orang. So dekat situ you have to look balik. Adakah kesilapan dia pada you punya pengurusi, pada setiausaha, pada you punya marketing committee dan sebagainya. You guys kena lihat. Jadi each of you sebenarnya boleh membantu. Kata settle this part, you are going to do identify pula which part. Okay, settle, you kena lihat the activities to before, during and after. After pun ada, macam mana yang kata after tu ada. When you do reporting, you need to also dia punya statistik yang ada pada all the platform yang you all gunakan tadi. How many of participant yang participate, ada berapa view, ada berapa like, ada berapa comment, ada berapa dia punya orang kata the very good feedbacks from the audience dan sebagainya. So all you come up with a survey dan sebagainya yang boleh membantu you to come up with a very good report to submit together dengan you punya report project. And all this you guys boleh fikirkan pula, okay kita need to think of kelainan instead of kita put in the return. So why don't kita letakkan dalam bentuk infografik yang orang kata to describe berkenaan our webinar yang telah berlaku. That is why those speaker yang turut memainkan peranan yang penting. It's okay kalau macam tadi, macam sebelum ni you kata few places yang saya suggest tu dia orang tak nak, orang kata mereka tak nak orang kata participate dan sebagainya. You guys try to look on your part. I believe each of us ni kita semua ada connection. Kita ada orang kata kenalan dan sebagainya. Mungkin daripada if you nak call you punya cikgu ke, you nak look for you punya yang boleh orang kata membantu yang berkaitan dengan tajuk ataupun tema yang you all dah set. Saya suggest tema you guys can set. However untuk tajuk, let the speaker tu set the tajuk. And then the moderator tu perlu memainkan peranan, the MC or moderator yang akan be together masa the live session tu is mereka yang orang kata boleh memainkan peranan. They know how to handle and tackle. And then at the same time, tadi orang kata yang hantar surat dah hantar surat, yang orang kata buat bajet semua dah. Okay, you all boleh main pula peranan di belakang tabir. So benda ni corporate things dia tidak akan habis settle pada satu ketika. Tugasan dia orang kata bersambung-sambung sentiasa. And then you guys also, for those who are involved as a PR punya ni, you need to get prepared with your press release kit. Apa yang perlu ada dalam you punya press release kit. Say for example, katalah you kata saya nak panggil uncle saya. Uncle saya is
contohnya menteri lah dekat mana-mana. So you need to know dia punya prosedur. Okay, macam mana kalau ada orang VIP, so those who orang kata VIP dalam kita punya organisation also kita kena panggil. And then you need to come up with the welcoming speech. You kena come up with the right salutation. You kena come up with the buku program ataupun tentative. And also abstract berkenaan dengan you punya webinar. So all these perlu dimampatkan, diletakkan, all the poster diletakkan dalam satu folder which is most of kita sekarang kalau pada corporate section kita akan panggil dia as a press release kit. And then once, say for example katalah Syami, dia punya abang dia contohnya ialah orang kata journalist. So dia kata senang ni nanti I minta tolong abang I untuk keluarkan this artikel di katalah bernama. So dia perlu bagikan hanya this press release kit kepada that journalist. Bila benda tu berlaku, of course immediate after the session. Bukannya benda tu berlaku seminggu, sebulan selepas tu, tidak. Jadi bermakna sebelum the event, you are already brainstorm dengan your friends dan juga you punya speaker berkenaan dengan all the content. Jadi once you know the content, you akan tugaskan pula someone to write down the press release. Jadi bila press release ni perlu, dah perlu ready, dah go through the bahasa punya check, grammar check dan sebagainya. Once the webinar tu done, ada few foto. So foto tu dengan the press release text, dengan welcoming speech, dengan dia punya teks ucapan ataupun salutation tu, itulah yang you guys akan bagi kepada press. Mereka bukan akan keluarkan exactly macam yang teks yang you bagi dekat mereka, tidak. They are going to come up with their own punya write up, tetapi mereka akan mengambil konten daripada press release kit yang telah disediakan. So that is why saya kata sebenarnya benda ni when we are talking about the corporate communication, information professionals, for information professionals sebenarnya dia lebih mudah dilihat apabila kita get involved dalam event or activities. So that bila you involve, you akan tahu prosedur tu satu by satu. That is why you kata, kalau you guys still remember, saya ada bagi flowchart. Macam mana cara proposal tu nak dibuat. Bagaimana template dia, proposal tu nak hantar dekat siapa. Selepas proposal tu dihantar, what you have to do. Masuk meeting, selepas masuk meeting, okay dah dapat kelulusan. Okay, bila dah dapat kelulusan, what are you going to get? Of course, you akan dapatkan, you are going to get the surat kelulusan daripada fakulti. With that surat kelulusan, then you can come up with the surat jemputan. And the rest. Jadi benda tu dia berkaitan. Okay. And then tadi develop design and then develop the prototype. This one develop models using the new symbols or name, launch and communicate, implement the program. This one is how they are going, ataupun the top management ataupun the team of the companies are going to identify the management, the identity management. So corporate communication issued by a corporate or organization or body or institution to all its public. An organization needs convey the same message to all of its stakeholders in order to transmit coherence, credibility, and also ethics. Builds its message, combining its vision, mission, and also value. And then, of course, this corporate identity strategically communicate to their audiences through public relation and also advertising. Sebab tu tadi, gambar yang dekat atas tu, you all boleh tengok. Ada kalau KFC begini, kalau Petronas begini, Nike begini, apa lagi brand yang you all suka, yang you guys are familiar with. Sekarang ni ada pelbagai jenis brand yang orang kata diwujud di dalam pasaran. Kalau apa yang paling ni ya, contohnya sambal. Sambal, ada pelbagai jenis sambal, ada sambal gesik, sambal itu, sambal ini, but you need to, macam mana cara you need to
put your sambal tu sampai di kata at one point dia memang sangat dikenali. Okay, kalau orang look for sambal, dia akan refer pada your sambal. Okay, jadi benda tu orang kata memainkan peranan yang penting. You punya PR, you punya advertising, you punya marketing should be there. This is simply a part of the process that translates corporate identity into corporate image. Employees are probably the most important medium of communication between the organisation and the public. Selain itulah dia kata maknanya kita sebagai pekerja dekat dalam tu juga memainkan peranan. Contohnya macam UiTM, kita punya slogan UiTM di hatiku dan sebagainya. So we are the one that also orang kata each of us kata contribute kepada advertising, kepada marketing. Kita kata we are proud of this UiTM. Kita they are banyak kursus yang ditawarkan dan sebagainya. So you guys are also, benda tu also come from word of mouth. Maknanya daripada mulut ke mulut dia akan disampaikan. Jadi employee juga memainkan peranan kat situ. Required changes should attempt to adapt employees' perception first and then their attitudes and also behavior. Address all matters of structure and internal communication and the conflicting needs of different stakeholders. So what corporate communication encodes and promotes? Of course, your strong corporate culture, coherent corporate identity, reasonable corporate philosophy, genuine sense of corporate citizenship, and appropriate and professional relationship with the press, including quick, responsible ways of communicating in a crisis. Jadi those who are orang kata akan involved dengan unit bahagian department related to corporate, you need to have a very strong relationship, very good relationship with those people surround you. Regardless of apa pun dia punya peranan dan juga jawatan. Because mereka ni semua akan memainkan peranan yang sangat penting. Contohnya, you guys not only have to know orang kata press mana, jurnalis mana, tapi you also need to know who is the technician yang akan involve kalau you guys are going to do kata menggunakan platform live punya ni, you need a technician. You kena tahu siapa technical people yang orang kata are very good dalam live streaming. You kena kenal siapa yang very good in infographic design because dia boleh menggambarkan, dia boleh portraykan image kepada the audience ataupun customers di luar sana that this is the new kata image yang ada berkenaan dengan that organisation. Okay. Effectively corporate communication is about managing perception and also ensuring effectively and timely dissemination of information. Ini tadi yang saya kata, when we are talking about the press release script tu, dia bukannya say for example katalah webinar you nanti you akan buat pada 18 hari bulan 12. Bukannya pada bulan 1 baru you hantar the kata text ataupun article that related to your webinar dan sebagainya. Tidak. Those things you need to prepare before the event. That's why dia dinamakan press release kit. Dalam press release kit tu ada terkandung bahan-bahan yang you akan serahkan kepada those people, termasuk dengan gambar terkini yang baru dan ataupun baru dianjurkan tadi. Contohnya. Positive corporate image, smooth and affirmative relationship with all stakeholders. Corporate department ni pun juga memainkan peranan untuk menggambarkan positive corporate image. Dia kena say for example ada tersebar berita yang tidak bagus berkenaan organisasi dan sebagainya, siapa yang akan take action? Bukanlah CEO tu sendiri turun, bukanlah dekan sendiri turun, bukanlah lecturer tu sendiri yang akan turun menjawab dan sebagainya, tidak.
tetapi the corporate department are going to liaise with that crisis or issue. Macam mana caranya they are going to orang kata come out dengan statement ke, dia are going to counter back the issue, tetapi perlu melalui advice daripada bahagian corporate. So the responsibility of corporate communication, of course, to project the profile of the company behind the brand, which is the corporate branding lah, to indicate who should perform which task in the field of communication. Dekat sinilah sebenarnya dalam you punya outreach program tu, outreach assignment tu, yang class project, the class project tu sebenarnya I will see how do you guys manage, macam mana you guys indicate each of you untuk contribute dan berperanan. Okay? Dia nampak simple. Alah, hanya nak buat webinar for 2 hours. Kan kalau webinar kita tak buat dalam lama, kita buat dalam masa 2 jam. Kalau seminar baru you buat mungkin ada 1 hari seminar, 2 hari seminar dan sebagainya, workshop gitu juga. Tapi kalau webinar normally kita akan panggil 1 ataupun 2 speakers dan ataupun forum ni mereka akan bercakap dalam tempoh masa 2 jam. Tapi dalam tempoh masa 2 jam ni bukan orang kata behind the scene tu tak ada apa-apa. Behind the scene ataupun before the event tu, dia punya job scope, dia punya rutin, dia punya aktiviti sangat luas. Dan dia menjadi tanggungjawab kepada each of you guys. Macam semalam kan? Hari Isnin, ada yang tanya dengan saya tak dapat nak jawab you all punya message tu because of saya involved dalam majlis menandatangani memorandum. That event berlangsung secara atas talian between UiTM dan juga Cyber Security Malaysia. Dia bermula pada 3:30 petang dan berakhir lebih kurang pada jam 4 petang. Setengah jam saja, tak sampai 45 minutes. Tetapi the proses yang perlu dilalui sebelum itu adalah sangat tedious dan juga orang kata pelbagai aktiviti yang perlu dilakukan because it's involved 2 companies. Dan of course ada tata tertib dia, ada cara dia, ada orang kata manners dia untuk dibuat. Okay, when you do the online event pun orang kata bukan simply buat. They are say for example bila you panggil jemputan, there is a salutation to address. Siapa yang you kena address dulu? Adakah orang yang dijemput ataupun tuan rumah dahulu? Those things memainkan peranan. Orang kata if you punya cita-cita, I believe dalam 41 orang ni mesti ada some of antara you guys yang memang very good in MC the event ataupun activities. Yang memang very good in orang kata do the public speaking dan sebagainya. So those people who orang kata dah biasa men-chairkan jadi MC dan sebagainya, they know how to the salutation, mereka tahu siapa yang perlu di-addresskan dahulu, they know how to close the conversation, they know how to because they are the one yang akan memainkan peranan to control everybody dekat dalam. Dekat situ you nampak, oh kalau macam tu MC lah yang memainkan peranan penting. Tidak juga. Kerana di sebalik tu there is a floor manager. Ada orang kata pengurus ataupun the floor manager yang control berkenaan dengan tata tertib ataupun perjalanan event tersebut. First thing first, okay, apa yang akan keluar dulu? Kalau you all buat aktiviti atas talian, what are the things that yang akan come out dulu bila say for example your event start pada pukul 11 pagi, okay, adakah pada pukul 11 pagi tu you akan mulakan dengan apa? Adakah you hanya streaming dan terus direct you punya speaker dan juga you terus bagi moderator untuk masuk dan address people dekat dalam tu? Those you kena plan. Dia mungkin kalau ikutkan orang kata cara sekarang, because when you do those online punya activity,
you menggambarkan, macam you guys student UiTM, okay, Fakulti Pengurusan Maklumat, jadi you menggambarkan on behalf of the image of you punya fakulti. Jadi you akan start mulakan dengan countdown dahulu. Sekarang ni kan ramai dah ada set dia punya ni, you akan buat dengan video countdown. Selepas video countdown, you akan mainkan corporate video contohnya. Okay, corporate video berkenaan dengan fakulti. And then selepas tu baru you you akan invite the MC untuk masuk. Jadi bila MC masuk, what are the thing first yang MC akan buat? Of course dia akan do the salutation dahulu. Selepas salutation, adakah dia akan direct terus pergi kepada event ataupun ada bacaan doa dan sebagainya. So those gerak kerja tu you kena plan. Itu adalah tugas untuk floor manager. And floor manager ni selalunya are those people yang memang expose lah dengan the corporate ini. Jadi dimensions of corporate image, this one exchange of attitudes and perception within the stakeholders of the organisation itself. Dia memberikan gambaran yang kalau we are talking about the corporate, dia akan memberikan gambaran yang positif. Tak pernah ada corporate department yang memberikan gambaran negatif kepada dia punya company. Kalau ni you cari dia punya the head of the corporate department punya head tu bang you can screw dia sebab corporate is those people, those department yang memang untuk portray image yang bagus. And organization consideration on who they are and what they would like to be. The project identity cues to stakeholders sebab dia menggambarkan image berkenaan dengan their business culture dan sebagainya. And then they have strong positive identity can enhance the quality of products and also services. Say for example, katalah kalau you dapat last time yang saya kata panggil corporate, pegawai corporate daripada Perpustakaan Negara Malaysia, so sebenarnya kita membantu. Kita membantu Perpustakaan Negara Malaysia actually to promote Perpustakaan Negara Malaysia because the corporate individu tu, the corporate officer tu are going to menceritakan berkenaan dengan dia punya services, dia punya information, dia punya resources yang available dan sebagainya. So secara tidak langsung kita menawarkan kepada mereka untuk free advertise berkenaan dengan dia organisation. Tapi kalau macam dia tak tahu, kata tak ada kesempatan, dia tak boleh, then you guys can look for others lah yang orang kata yang berkaitan. Contohnya sekarang ni ramai sekolah-sekolah yang mana pusat sumber, saya rasa ramai guru-guru pusat sumber pun orang kata come out ataupun cikgu-cikgu pun dia come out dengan dia punya pelbagai learning activities yang menarik yang you rasa boleh di-contribute kepada some of the tajuk dalam you punya corporate communication for information professional ni, so you boleh panggil. You can develop more effective and efficient promotional programs focusing on the organization distinctiveness and then allow for the ripple wash over the variety of offerings. Okay? And then this is the element of corporate identity. Kita ada corporate personality. Corporate personality ni biasalah core value and belief dalam dia punya corporate philosophy, berkenaan dengan mission, vision, dia punya karakteristik. This is the thing yang saya discuss. All this corporate identity, pada corporate identity tu ada corporate communication, ada corporate behavior, ada corporate design. All of these yang besar ni are going to portray ataupun project the corporate image. Okay? And then corporate identity, di situ ada corporate philosophy, ada behavior, ada communication, design, culture and also language. Dia berkaitan dengan you punya design, dengan orang kata you punya communication and also behavior. Yang lain-lain ni macam corporate language, culture ni adalah penambahan lah. And then corporate identity differentiate an organization must have for every organization. Dia punya 4 aspek yang kita akan lihat yang memainkan peranan penting, which is the product or services, location, communication and also behavior. So types of
identity, kita ada symbolism, corporate brandings and names, and also behavior. Symbolism berkaitan dengan logo. Logo, typefaces, color, font dia punya warna, that is related to visual impact. Okay? Ada visual aspect, 4 visual aspect yang ada dekat situ. Yang kedua berkaitan dengan corporate branding and names. More than a name, itu meaning yang dia ada, orang kata carry of something, maksud dia color, a sense of exclusivity for advertising dan juga campaign. And also behavior, dia punya interaction, tone of voice, action and response, brand responsibility, project identity to external stakeholders. And corporate image, this one perception of multiple audience. Image is a perception of the organization by public. Ada multiple image, ada halo effects. So corporate reputation, dekat sini you all dah boleh ni lah. Okay, kejap. Corporate reputation, there are 4 elements yang building the favorable of reputation, which is the credibility, trustworthiness, reliability and also responsibility. Okay, ini yang memainkan peranan penting dalam strong reputation untuk corporate identity. So strategy and corporate identity ataupun image building, you are going to conduct drafting, implementing and evaluating. You are going to measure the strength, the weaknesses of the perception of the organization offering, apa kelemahan you, apa negative side, apa you punya extra side, semua tu you all kena measure the perception of the stakeholders have of the organization. Baik, conclusion dia, corporate identity is not a special minor tool, it's a central component to the strategic management process. Okay? Kalau you lihat sekarang sebenarnya dalam kita punya market yang ada sekarang, kita boleh lihat the example of corporate identity kalau you observe and survey situasi market dalam pelbagai lah, kalau you berminat dalam hiburan punya industri ke, education punya industri ke atau dan sebagainya, you boleh tengok cara dan dia punya trend yang mereka implement. So corporate identity strategy ni involves all areas of company. The goal is to have a positive self-image when then reflect well on other people. Sebab dia nak build up trust, dia nak build up orang kata ada bridge. Yang bila ada bridge terjalin antara organisasi dan juga audience dekat sana, so mereka easy for mereka to gain trust, orang kata apa, bukan setakat trust, dia boleh orang kata gain attractive kepada pihak yang satu lagi. Having a well thought of corporate identity sets you apart from all the competitors. You convey the trustworthiness and strengthens your right to exist in the market. You orang kata you memang very confirm yang okay, saya buat ni because of this. Jadi orang tahu you punya capability, reliability, you all dekat situ. You also motivate employees to perform better and also save money sebenarnya. And make sure you adhere to this identity in all areas of your company to avoid making mistake and entertaining the customers and also employees. Okay, sekejap ya. This one yang kita discuss tidaklah spesifik kepada mana-mana stop sharing. Tidaklah spesifik kepada mana-mana organisation, institutions, companies dan sebagainya. Kita bercakap secara general dan most of tadi saya bagi example based on you punya contoh outreach punya
program, so that you guys be able untuk lihat macam mana this corporate communication berlangsung. Jadi you kena ambil tahu. Kadang-kadang memang every week kita dah go through, kita dah masuk berkenaan dengan introduction to corporate communication, related to the stakeholders, berkaitan dengan dia punya strategi, berkaitan dengan dia punya image, reputation, identity, tetapi sorry, you are going to know better apabila kita buat aktiviti such as macam the outreach program of the webinar. Because you are going to go through the procedure tu satu by satu, step by step. Jadi each of the steps yang kita akan lalui tu helping us, orang kata, memahami macam mana cara dan proses tersebut berlaku. Jadi tadi webinar tu dia bukan sekadar stop dekat situ. Kalau your team are good enough, you all akan sediakan press release kit. You akan bantu untuk publishkan ataupun cari mana-mana journalist atau sekarang ni semua kan atas talian, kita boleh email sahaja kepada mereka. These are the activities done by our faculty. Contohnya, these are the welcoming speech, draft of the kata abstract berkenaan dengan the program ataupun event. These are the tentative and then these are the photos. So terpulang kepada mereka if they are interested with your cerita story tu untuk dipublish pada atas. Ya. Baik, ada soalan setakat ni? Guys, still dengan saya. Tak apa, nanti saya akan letakkan kita punya video ni nanti dalam Google Classroom. Dalam your future saya tak boleh nak attach sebab file dia terlampau besar. So that's why saya letak dalam Google Classroom. So I advise kalau those yang mana keadaan cuaca tempat and tak berapa clear tu, you all boleh lihat semula video nanti. And as for discussion, untuk seminggu ni saya rasa tak ada discussion yang saya akan bagi. However, I need you guys to, orang kata, discuss lah berkenaan dengan you punya progress, dekat mana dah progress you, ni dah minggu yang keempat ataupun 5. At least you have the idea siapa yang you all nak panggil. Okay? So, group B, group A kita dah ada, kita berada dalam satu WhatsApp kan, A dan B. Say for example untuk discuss berkenaan dengan the project, mungkin nanti Syami, you mungkin represent group A, you boleh buat satu WhatsApp group untuk group A dan group B boleh buat satu WhatsApp group untuk group B. Anything yang you all nak discuss related to the webinar ataupun outreach program tu, you all boleh masukkan di situ. Boleh? Okay, kalau macam tu terima kasih. I will see you guys again come next class. Thank you. Assalamualaikum. Thank you. Thank you, Doktor. Waalaikumsalam. Thank you, Doktor. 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 Thank you, Thank you, Doktor. Doktor. Thank you, Doktor.